Ya banyak. Wah, berangkat akhirnya. Tahun lalu batal, wah, bilang sing berangkat tuh. Nesu. Anyang-anyangan sih. Nu tuh. Dung, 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 tek, dung, dung, tek. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Daripada stroke, nah. Cuma ring penabuh titiang. Pun ngajeng, oh. Timpalé pun nyaluk hélm di tengah. Bekal nang ide nasi. Nah, pedalem penabuh uli dunia, nampun nggih suksma ring semeton titiang. Sehat, sehat. Pimpinan cang kemo, Be. Kalau asal musik yang dewa, gimana, nah? Aduh. Jujur nih, 2 tahun, 2,5 tahun, ya Covid, apa kadang kayak gimana? Malianin pasien sing ada. Dadi mangku ke pura sing bang. Iraga berpikir kan gumine seken tuh. Nganti cuma ngaben masal, nganti onyo stres. Mangku ke pura harus mesuet. Ada das mangku aja papat, kepapat umurnya minimal di 80. Apin sing sué bos stroke tuh. Ya nomor pikir niki agat niki semeton titiang, niki ring berian titiang raga tuang bilane. Ayo cang ikel. Bos sange beli wayang. Buung, buung, buung gitu. Wah, ne payuangan, ngirim DP. Buung, buung, adi buung beli. Wantilan sing prakat. Karena di sini saya gelang pang payu kan ngoyong malu gitu. Tapi akhirnya mangkin payu astungkara kena rayu sami tiang sareng sami, pamungkas sareng Betara, pang tetep iraga titiang berbahagia. Oh, nah. Di Bali nika nak antik bumi ini ugane ngaben masang ngaben diu. Ini ngaben kono tapi sing ngalih bondres ugane. Nah, sing ngengken yang penting jani cang itu. Ngajar nang kita. Yo, yo, main, main, apa begawe nyen gua abenan musik. Eh, Bintlun. Oh, Bintlun, nah, nama kita Bintlun kan. Ujang, tak ngomong. Aduh, kalau niki nyaman-nyaman yang niki. Nah, ngiring Ida Betara, berarti Ida Betara lunga niki. Oh, gitu, nah, gitu unik di Bali. Betara kan masemeton uling kalén, tedun Ida mriki. Betara kan manyama, ngudiang iraga ngajak nyama tidak bisa menyama. Pesan moral, malah ada purana di Bali cerita kuno Betara niki masemeton niki né, koné Betara paling kelih né, koné Betara paling alit dah. Kalau Betara manyama, Betara nyidang saling mapajar aja. Iraga ngajak misan bisa makuikan. Masalah nak Bali, nak Bali cuma soléh. Bumbak kandang cicing moton. Panang sapi noton itu. Itu paling sai to. Paling sai to. Apa benan ibu-ibu nya, ibu-ibu jalan-jalan cicing né mabaju panakné tengesan. Rumahnya ini kejadian gitu. Ayo Nancy, gitu kan, panaknya dandané, kuluknya dandané. Nah, Bali, Bu, soléh-soléh, tapi Bali itu hebat. Kenapa Bali orang hebat? Dari hal yang paling bawah sampai hal yang paling atas dihargai semua. Tumpek kelurut, odalan Sang Hyang Aji Sarwa Prani itu kéngkén carané raga menghargai sesama. Valentine Bali koné Pak Gubernur ngenikain. Pola nangun sat kertih loka Bali bagaimana iraga menciptakan hukum perputaran energi. Kemarin orang cicing-cicing, orang. Nah, bang, ngongkong tuh. Dulu luwungan cicing maka daripada raga maka. Makanya raga menghargai cara mana dia. Né di Bali hebatnya, apa ja gaé apa upacara itu pasti nak ngabang yéh malu tuh biasa. Dia undangan, yéh, ini apa ya, peman yéh, ya pasti petakon. Nah, londo apa nyanggra? Nah, kalau yang jangan nepukin niki luar biasa. Ini lanang-lanang nyaga ibu-ibu nih, ibu-ibu nih negak. Jaga. Nah, londo harus dihormati. Karena di Bali itu luh artinya yéh, yéh nika artinya luh. Makanya selalu nak luh puas pasti yéh. Karena luh itu artinya yéh. Makanya aliran sungai disebut dengan luh, luah. Oh, luah artinya tukad tuh. Yéh ané membah di got di selokan itu luah. Disebutlah tukad. Makanya yéh uling di gunung, membah di tukadé ke pasih. Yéh uling di pasih, menék di mebet pertemuan antara luh pasih ajak luh tukad, dadi luh-luhan kesuwen-suwen ke bawah luh-luhan. Itu artinya pertemuan air. Nah, iraga di Bali nak yéh alih semalu. Nak makarya, ngadegang pangrajeg karya, ngadegang tapini, yéh, nak luh. Nak luh tuh. Makanya nak luh harus payasin. Balik yang hebat dapat wanita yang luar biasa. Hukum. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita-wanita yang wani. Sing wani, wani tanuh gitu. Iraga sing wani jujur. Nah, kalau nak harus dihargai, nah, lo itu maka di Bali ini konsep seni kerti ini bagaimana menghargai alam. Kéngkén menghargai carik. Makanya ada ulun suwi, ada ulun siwi. Makanya Bali niki unik. Makanya konsep di Bali ini kan tetap niatnya apa aja, bhur bhuwah swah, betén, tengah, atas. Konsepnya kita masih segitiga, segi empat, bunter, betén segitiga, tengah segi empat, atas bunter. Yang di upakara betén segitiga apa? Segehan paling jelas, makanya ngomong tangkih. Segehan itu nasi. Béné apa? Uyah, bawang, jaé. Nasi simbol carik, uyah simbol pasih, bawang simbol danu, jaé simbol gunung. Empat ekosistem alam menyatu dalam perputaran segehan. Nih. Nah, kalau banten paling jenik tuh, tuh ané paling semalu, biasa ngaturang canang yang penting segehan kan. Jadi nak apa ngaturang canang ngidang di pelinggih, karena pelinggih tegeh-tegeh. Pelinggih codur, beténé dulang yang ini. Soléh-soléh nak Bali jadi. Nah, pelinggih tegeh-tegeh ya bilang nak Bali pelinggihné éndék-éndék pang padu muka pang tepuk betarané. Tekan dong, kumanyangé lo pelinggih jangan nak éndék-éndék lo betekap deh. Pasal rapat tiap hari rapat tuh. Pang ngenter pelinggih cuma buung kan pun 16 tahun ganti panitia. Bukannya tumben ya malam minggu merah apa ya? Mungkin udah pelinggih berbelah, pelinggih tersangka tuduhan. Aja rapat-rapat main mana rapat dong audio aja ada bos nyimpal dengan liu ada dari pengurus perisada apa adanya, ada di pengurus apa perlu pokok ada nama langsung masuk di sekolah agama, coknya masuk tutur tutur wah manut lontar Sundari kamu niki benang nih. Manut Déwa Tatu niki benarnya. Wah, manut, wah, pokoknya manut. Jeg masaut Ida Betara Hyang Guru gitu nah. Jeg, jeg, jeg. Siap ternyata ngoyong di pinggir. Iraga sibuk ngurusang lontar, siapé bunga talun itu. Kalau iraga pang inget konsep bhur buah suah, alam bawah, alam tengah, alam atas, betén, segehan di tengah, ceper, ayaban, ngon ceper, oh, ini di tengah tuh. Merepat, duur, daksina. Oh, gamelan gitu masih. Betén, tengah, duur, betén, segitiga, kecek. Manajemen bisnis tuh. Asal beluung ini kecek, berarti gamelannya lunas. Lunas tuh gamelannya, asal be sing lunas gamelannya, kacek, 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 kacek. Asal sing idang mayang-mayang gamelan, kucekang, kucekang, kucekang. Yén di manusia segitiga, nih betén tuh. Kalau bentuk cawetnya segitiga. Nih konsep di paling bawah, kalau bulan pekelem, pedagingan dini dong. Segi empat di gamelan gangsa, nah, kalau ngedé gangsa menék turun nekep ke samping simbol vertikal horizontal apa. Ané paling tegeh bunten di gangsa, di gamelan gong, nah, kalau gong paling tegeh magantung. Karena ngejang gong betén, oh, gantung. Urusan manusia bhur buah suah asal né bapelih panganggo jadi kuburan bumi. Makanya pidan ibu-ibu pidan coba aja punya tiang terus dia peteng kirimin video yang bikin di Bali. Video Bali tahun 1912. Melah ulung konyang. Melah ulung konyang. Karena jelema pidan fokus. Nak melah ulung sing ada nyolek nyonyoné. Jani jelema baju bayangan aku, jani melah ulung amat mesra. Aduh, bayangan. Coba otak jelemané mau mulai gitu ya. Kalau aku jujur nih tiang mangku mana-mana, begini dong, nepuk di pura ben apa? Ada pemedek tangkep ketak. Ya beda naprangnya segitiga, segi empat bunter, ini pasti merangsang, jangan nangkin. Jadi kan kebayané pang ngidang celikan kén BH né. Pang ketat. Tunas tirta mangku, malu kéné limané melonos. Iraga yén te sing ketisin tidong bener. Makanya kadang-kadang amun ketisin di tengah mah di tengah pot mata nih. Makanya segitiga, segi empat, bunter, bunter, beduur. Makanya apapun konsepnya adalah ngwindu. Oh, makanya bilang mangkuné meset. Nah, makarya jumah, mau ibu mau pikir ini ya, meset. Jumah jangan biar saya makarya, yang pasti meset ini, buruh. Konsep. Makanya niki do demen idangé, ring semetoné niki, pamekasé beren idang mayadnya, tetep iraga nyidang pakedék, pakenyung, apa alih ke pura? Ngalih ané madan liang. Li dija tongosné, liang aja. Apa simbol li to? Yéh. Makanya ngalih yéh ke pura, makanya ke pura nunas tirta. Makanya iraga di Bali disebut dengan agama tirta. Konsep daripada agama tirta adalah menghargai siklus dan perputaran air. Maka di Bali ada ke bawah segara gunung, kemudian sing gunung segara, kemudian segara gunung, karena sumber air bukan dari gunung, tapi dari segara menék, dari gulem. Nek dadi gulem, gitu, dadi gulem di gunungé, dadi danu, danu kertih, membah di tukadé, dadi jana kertih, konsepnya, ses, pasih itu mirip. Kapan sereman, Bing? Sing pocol, bayar cawang ini modal ini. Payu, Bing, kuané. Ini mani lén. Nah, benernya gitu, bener, Bing. Mani dajahan di duka, Bing, kuan. Nah, nah, Bing, belum duka. Nah, jangan sih gitu, maksudnya luar gitu. Nah, nah, sampai. Ih, ibu kamu nanti bungut aja balik. Lo cari pun. Nah, kamu lagi, gitu apa? Apa aja kena? Ah, cara santai. Onéng, onéng, woi, onéng. Sekat tadi mangku agak stres. bisa kénten kan. Hah? Gedé gempok ya. Sabar baé lagi bawa jagonya. Cang sing pikir cang penabuh. Iya. Néné ya ngucang tuh pas nanti. Iya. Nyium iya. Cang pikir di dunia sih ada di dunia. Suling ini jauh. Nah, nyium. Né kok mipetnya suling ya. Eh, telah, yéh, telah. Rokok telah, magamel sing. Iya. Oh. Bin. Oh, terus ketemu. Aduh. Bin, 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 bin aja, nah. Oh, bin nih. Eh, bin, belum. Bocah mau ngelagai. Udah. Kucitnya kebus bungkus. Bangsat. Segera aja nih, kalau kami udah mangkut di tiang. Ini wénten niki ngemangku lingsir, wénten ngemangku ya. Ih, ngemangku lingsir itu dia. Ini 200 sujénan agak. Sujénan pro. Jangan naik sujénan udah bakal pinjam hilang tuh. Makanya luar biasa akhirnya mai man ngatur ngayah dini di gumi Selat. Perbatasan antara Badung dan Tabanan. Wah, bener apa, eh? Badung dan Tabanan. Badung PDAM-nya dini, Tabanan jalannya dini. Jalan. Baru kéné, baru jelek tuh. Oh, ada nih. Sing takon ada nih. Sing nak pang ada masih anggon si pengenten. Pengenten ya? Ih, pang liwat jalannya pang enten masih sih gitu. Ini perbatasan. Perbatasan. Lolo. Bumi Selat ini di Pura Desa. Oh, Selat, Selat kayak mana dibuka. Oh, bin buang di, ya ganggu. Tinggal? Kayak anak ngalih. Apa? Lihat itu. Sing ada nak ngalih ibu masih. Nah, ini ada pragina aji aja kéné dadi jelema. Iya, né raga, apa yang kau pikirkan maka itulah yang akan terjadi, Begawan. Bé omong ci, apa yang kau pikirkan maka itu yang terjadi, kali pidan mau berpikir sugih, sing sugih-sugih. Oh, itu memang gaé, sing itu kan sugih. Makanya dadi ban berpikir kan, ya, hidup harus bertindak, sing dadi ban berpikir kan. Liu nak kena sugih, kalau sing sugih, magaé sing nyak mikir. Omong ci ban. Liu nak magaé sing sugih masih. Adi kéto? Magaé sing. Iya. Makanya dia ngalih gaé dadi pis alih. Maksudnya kéné? Dia ngalih gaé di jalannya, apa teman-teman mana gaé nak mang pis ya, do. Oh. Makanya ci dawan kan ci ngomong dini di gumi Selat ci kéné tutur. Né nak melinggih-melinggih, né mara nak lingsir melinggih, kadén ci nak blok né, nak wikan-wikan dini né. Bukti né orang wikan-wikan dini, né orang gumi-gumi maju dini, makanya pelajar pada jelema. Makanya dan gumi kuda-kuda. Di gumi ci daun titi né, dia kan tutur ci tau. Ci rumah ci di désa ci sing ada nganggoang mai ci kéné tutur. Wéh, bu. Ané ngorang cang sing ada nganggoang désa cang né. Nyén ci ada nganggoang? Cang prajuru cuma. Prajuru apa? Juru arah. Wah, repot. Ini cuma ngudiang sing. Adi kéto? Juru arah. Maksudnya kan? Cuma kéné mah arah. Sing juru arah itu ada pegawai bank tuh. Makanya belajar masih dini ci kéné tutur. Luh, luh ketemu luh, dadi lolohan. Tekan mara ilmu ci cocok logi tuh. Ci sing ngawang, kenapa ada lolohan? Kenapa? Lolohan itu kan rasanya loloh. Loloh itu apa? Loloh itu campuran. Campuran apa dasar loloh? Iya. Loh itu apa artinya? Iya. Tuh. Nah, kalau belajar mah juga awak ni bagi ngomong. Mara nak nengil kadén ci nak blok ke dini ci kéné tutur. Ci sebang meduak metutur ni ci. Gumi nak dija ci ada betaban kéné wantil nak melah ke kawan ci. Dia ngalih karpet paling aja cuma nyumbang ke desa. Iya, iya, iya. Iya. Ini nak sako ada kan ni? Ini sako ada kan? Kita dah ngomong. Ada kan ni? Ini melipat ni. Sing yang di pura batu mriki ya, Bang. Pura tadi Cina lacur bumi dini wé. Bukti tu nak dini ngidang upah ci, Cina ngidang upah nak dini. Sing ngidang ci, berterima kasih ci, Pak. Benar udah lewat, Pak. Tapi, beda, Pak. Tapi lu kalah bumi di Péréan. Tadi Péréan orang kalah. Cuma ci, purnama ketemu Tilem. Sing ada unduk, yén purnama tegalang, Tilem dah gak redup. Cuma jangan hampir. Sing ada, itu sing ada. Ugané pas purnama mangku Tilem ukur. Bungut si orang mangku Tilem ya. Oh. Nah, setiap purnama. Makanya ini hebat di ngaji, oh. Itu sing ngalih tuh nih, kayang nih, main ke cepok mau Prado nih. Kayang mau Prado, undang paling besar, Pak. Tolong ini usahakan, Pak, demi menjaga harga dan martabat, Pak. Tolong usahakan ini demi ngupah ragu buung nih Prado. Kawaji kok ini tinggal di menilai kawasan kamar. Ini Bunyamin. Ada kawan kok. Ada. Kalau ada dulu. Sing ada gaé lén aja. Cek pas ngoyong aja jelek aja sana. Lén ngoyong di muka. Nah, kali ini cara kernet tugas. Hah? Cara kernet. Kernet ya? Asal siap, asal siap supir masuk. Ini pemulung ah. Macam-macam. Bener, bener. Agak hebat, kalau masih ketemu biasa mau dalam. Oh, nah, kenapa ya? Sesuatu saya udah medal nih. Ini emang kunci udah sesuatu. Tapi luar biasa. Kalau ini besok semua orang tuh udah dani sami menawi dan ibu-ibu, titiang melinggih betén ampura bungih, titiang beduuran bu betén melinggih, malih bos kenyel bu betén bu ja duuran. Udah tuh. Melinggih maksudnya. Muci lemu otak sing masih bisa belajar bu. Beli ini beli. Terus ya. Itu kali cukur gitu. Capek nih hasil. Makanya kéto bumi luar biasa, makanya suksma dia. Apa ngawin ngidang ngaé wantil gedé kéné? Apa ngawin ngidang ngaé pura megah kéné? Karena persatuan masyarakat ané ada dini luar biasa. Itu dia kunci. Apa ngawin ngidang ngaé wantil? Iya, wantil gedé kéné karena persatuan masyarakat pada wajib. Wah. Adi apa? Karena tukang. Maksudnya kan? Sing ada tukang ngidang, sing wantil. Ini udah gimana tukang yang saya ada masyarakat. Bendahara. Ih, au. Wantilan ini kan hidup ya ngarana. Ini ngarana. Ya. Yang ngakuin sih dari Lebo, asal yang beli ini, udah sih yang ngakuin. Maksudnya? Udah sih orang tiang. Ini ngakuin. Mesti orang ini mau muncul wadil yang kemudian dia muncul. Wantilan ini yang muncul kenapa? Dia lagi mau ngakuin sih. Ini sih misi tiang ya, kenapa muncul? Oh. Dulu nempel-nempel ini bunyi. Makanya belajar mesti ngajian ada di sini, ada wajib. Kéné nama balik. Mulai jam kuda kan dia nama bawa ngantos penonton. Dija tinggalin nak nabuh malu mara makan. Ini kan. Penabuh ngantos raga, ya raga, raga apa ya, raga ngantos ya makan. Nah, ya paman, dia balas dendam. Kéné dia dunia ngodok, ah, apa ngantos polo nih. Oh, pedalem jangan cablak ya, cuma nyaluk helm. Begitu kalau buka kamu gending begisi pintu cek bangun ya. Oh, nasi lu gede ya. Kaé moyong-moyong di duri. Makanya kita dini hebat di ngaji alit-alit tuh, tuh ngigal mara olék, pamulilingan, mara ada, tuh Margopati. Margopati. Sekar Jagat. Ditu tinggalin penabuh kedua gini. Jepang sih. Sing bisa menggambar ibu. Ini gambar mana? Hah? Segegong Aneka Record. Aneka Record. Aro mulai. Lele, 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 olék, lele, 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 jaling, dong, ding, dung, dung, kapa, ding, dung, ding, dung, ding, dung, ding, dung, ding, kapa, sring, ngontong, sing iso. Pada, pada, ben, pada, ben, Margopati. Bunga sana, bunga sana, bunga sana. Bunga sana, dia bunga sana. Plester aja bungutnya. Bunga sana, dia bunga. Iya, iya, iya. Apa namanya, mumpuni latihan kayaknya kayak mau belajar kan, gampang. Ya, tapi kan hebat, seka gong. Ini mana orang seka gong? Apa ada seka lah, seka banjar, seka. Sanggar. Sang banjar yang ini. Banjar. Cil masih ngerti asal berdua-dua banjar kok. Halo, ingat kan? Banjar sih mungkin ban muda-muda macam-macam. Ada soalnya mantan ketua KPK. Nih. Abraham Samad. Awak di Pak Ampura kake. Mula jelema bangsat ini, Pak. Abraham Samad di, nak disiplin. Disiplin, gitu. Muda main. Ini bungut kan sama. Pak, Pak, serem nih, Pak. Kan tuh kuris ini. Ini jangan lim deh. Mah, Pak, ben mani ke pura, dok, dok nunas segar, bok tunas. Pengusaha sukses itu macam-macam. Tadi sukses? Yang bos yang ini beliau yang saudara jadi pengusaha, jadi mulai ke sekolah kesehatan, ini pengusaha. Apa? Tower-tower nang aja nang iya lah. Masa? Provider-provider kabel Telkomsel. Apa tuh? Satu as. Walik Cina, jangan membela kan. Pak, coba takut dia membela. Yang bapak lengar, Pak Beden lah, Bu. Tuh angkat lengan nih. Yang cing lah, Bu, Beden si lengar. Haruan sing menang, ragane hebat tuh. Belajar bagi ketemu seorang yang memiliki lengan-lengan di atas itu memiliki sejarah dan pendidikan yang luar biasa. Maksudnya? Yang ada lengan di muka kalau orang tadi madan ekonomi. Jadi bisa. Karena berpikir selalu di depan. Kalau ini lengan, oh, yang ada berpikir di atas, di lengan di atas itu orang agama. Jadi bisa. Harus selalu berpikir ke atas. Contohnya? Zaman ane madan Mojopahit. Apa adane kene? Oh, oh, si Surya Bintang, Chandra, Bintang Renggano. Renggano. Ini begini, dia lengan di belakang, baru ane madan sejarah. Sejarah. Anggal ngomong tentang Mojopahit, Tarumanegara, oh, Dalem Watu Lengok. Dalem saja. Ini dalem saja. Ulangi sih kita. Makanya gitu, yang ada lengan seragam itu adalah orang filsafat. Jadi bisa. Karena ilmunya menyeluruh. Yang main mani ada juga lengan, lengan, dingin deh. Ini gede, ini gede, ini gede, ini gede, apa? Lian. Pelai. Kepala desa. Pelai. Camat. Pelai. Lurah. Pelai. Apa? Penyakit kulit. Kalau belajar macam mana? Gawak-awak baju kita nang ayah nang bumi kada ji ada jalur ada di Sekar Banjar. Seumur-umur nang ayah yang saya mula ada pergantian saya berganti. Enggak gitu, nah, di Sekar Gong, anggo rasa, kada ci tadi, baru ngumpul besi dua kemudian, anggo harus jak konyang, apa nih, ngawin gong ada melah. Apa? Aduh, kan ngawin kada ci dua, belok, belok, ada dua, ada belok, ada ci gitu. Nah, bocah cuma, ngos. Masih kan? Sal tik-tik. Menabuh ci, ci lah menabuh kéné-kéné, no? Oh, menabuh né wayah-wayah. Oh, kebiasaan, eh? Umur né. Maksudnya? Paling muda 79. Lebih jelék jeneng, eh? Orang nyonyo sujenan. Sujenan, kan? Ada. Mesti sujenan, bro, ada ya. Kalau tuan yang gambar di Pura Désa nak kéné, mau penauran. Iya, kan? Gambar penabuh jam uli jam 10 semengan, nanti jam 4 sore. Itu magelo, no? Lo gambar pesan lu ada ngabén sih. Setiap magambar ada nang ngabén. Karuan 85, 90. Makanya gitu aja, nggak penabuh tuh awak tadi waktu terlindungi dari ibu PKK atau tinggal di ini Déwa Ratu Betedong dan di Betedong semua ini sampun nonton tiang. Kalau sampai kalian bersibuk, mau ngabang kopi kapar gedé saja. Isi kopi dua kan mulai. Artinya nak menghormati, nak demen, nak di madan kesenian, nak wajib kalau demen gitu, nak ajian, ajian nak lo, nak lo tu paling utama tu ngomong mesti dua, iya adalah lo, lo, luhan, lo, luhan. Belajar mesti ngajian nak lo, sing sayang ya kurang, kan? Iya. Sing nawang cang. Minggir. Yén ci cang. Itu juga sayang ya kurang, kan? Kesenggol. Kemudian kesenggol. Jalan-jalan ya kurang cang ya. Wih, dagang dia gitu. Ke mall. Bener, ramé gitu. Wah, sing kira cijang di rumah kurang. Mesti kan ya? Cang gitu aja kurang suruh kesenggol di mall. Megelut ya kurang. Biar nggak ramé ya. Megelut kan? Gelut. Romantis sih. Sayang, cinta. Mana sih megelut? Pintu lébang megenep beli. Si mula demit. Cijang balik ke senggol ke mall nak bekal nasi bungkus. Mau bekal? Eh, pas demit sih mau udah ada jaguran kan? Tapi yang urusan gitu-gitu memang yang demit, tapi yang urusan kebutuhan pokok pagi-pagi itu tuh apa? Maksudnya ya? Kalau bangun kan ngidam gini, Pak, peken mana ada lima langsung 105. Oh, matus. 100 isi 5 kali. Kali apa? Maya parkir 3 kali, ngejar 2 kali. Genep pusing. Lu kurang sih ada lima. Biasa. Eh, Bu, ada-ada begini, jegég-jegég, jegég. Kami ada tangan ya, rabi, Bu. Kari, nuk pocol, Bu, jegég. Kurang dia, Bu, 2,5 tahun mau PHK, sing lagai, tapi kurang dia tuh nu mandiri, Bu. Kurang jangan PD, nu. Iya, LPD nih. Kurang jadi mandiri, nu tadi LPD. Maksudnya kurang dia tuh tidak berkebutuhan. Yang kurang orang Cina belum itu. Kurang dan tidak membutuhkan. Mama kembang ya. Kurang jadi tidak ketergantungan. Lek-lek kurang gantung. Kurang siapa? Kurang jangan tidak memerlukan. Au. Kurang kan tidak memerlukan cang sing sangat ya. Karena mau bisnis itu. Iya, bukan bisnis. Kurang cang sampai detik ini 2,5 tahun mau PHK dulu dua kali pes. Bukan bisnis. Sing jenuh nada lima kene jak kurang. Berarti dua kali pes. Blok ibu dong. Dua kali pes. Dua kali pes. Bisnis, Pak. Sing. Kalau aplikasi. Sing. Kalau milu trading-trading. Wah, orang sing. Dua kali pes. Dua kali pes. Maksudnya? Dijauh cang-cang pes sebakat dong. Dua kali pes. Beten galang sepol cebakat, beten kasur sepol cebakat, di lemari cang cebakat. Dua kali pes, nah. Sing dua kali pes ada. Ingat. Aktivis. Aktivis apa? Aktif kali pes. Tapi boleh apa bisnis ini? Bisnis ini ya? Nah, mulai tahun 2020 tuh yang mulai mau bisnis ini jual elektronik. Beluung dadangnya berarti sukses badan dong. Macam apa di losmen? Hebat, berarti beliau cuma untung gitu. Maksudnya? Hebat lah losmen gitu. Apa nih untung? Melosmen. Losmen. Maksudnya? Apa sih misi lu? Itu bisa gitu nih. TV ada apa? AC ada apa? TV toko kan? Ini TV rumah. Ada apa AC ada apa? Terakhir kulkas ada apa? Mana ini bahan sih? Nah, kalau ada kulkas apa? Dan ini bisa apa kulkas busak nih? Ini bisa? Unyu mamane selepang main nyem gitu ya. Ini nak kulkas sih nyem ke botol. Lemah lengah sih. Anggal keco ajiang rago wah. Ajak nalu ajiang batu jadi ini kayaknya nang ajiang. Nih istri-istri isi anu ini lanang kang ya mau jujuk. Keco nang ajiang. Yang sing lanang idang jujuk sing kang wong jakuran. Bener nih lanang mau jujuk nih istri melinggih. Oh, yang sing yang jujuk nih lanang sing kang wong jakuran. Harus minyak majujuk karena syarat utama kan harus minyak majujuk. Bener harus majujuk bener lanang biar dia lingsir majujuk nu. Oh, yang lenteng tuh langsung. Apa maksudnya? Karena lanang. Bener nih lanang majujuk ada mesti lenteng aja. Oh, yang lenteng lanang itu mesti kanggo. Ah, tekol kan itu. Ah, lu bos keras. Ini tekol tuh. Gitu loh. Anggal lajin mesti itu mesti patuh sih aja ada ngobrol patuh saya nyaman sih. Iya. Sokir tuh. Iya. Apa saja kita tidak lemong tuh. Ngoto sih yang ngerti. Kena lagi uang. Lebih bungut jepit kalau kena aja kena deh. Urusannya apa nasi kotak? Oh. Begitu. Nah, kita mau makan nasi kotak sampai bakso, ya, dengan bakso. Oh. Begitu. Beli bakso, Pak, jangan isi pentol, jangan isi kuah, jangan isi mie. Mana gitu? Nyén mayah bakso cié? Ya mesti waktu kucit. Si mayah apa? Nah, macam mayah no. Tukang bakso nak paling ya. Iya. Oh. Nyén beli bakso, Pak, gitu aja. Sing mawang gitu. Mana gitu? Paling dagang. Oh iya, maksud? Kawan macam, nyén beli bakso, Pak, gitu. Sing mawang. Bener, ingat sih ada beli lah, nih. Saya ada beli, Cang. Mén nyén beli? Cara mayah kan semua. Bener, nyén bayar nih. Apa? Kan aku aja. Hah? Kita nggak masuk, eh? Nyén beli bakso, Pak. Sing mawang. Bener, dia bayar. Bener, kita. Mana semua? Mana, mana ada kamu? Ada bakso, Bu? Iya, gitu. Ya, banyak. Iya, aja. Sing ngerti. Yén cang ajak ia motor ada cang bunuh diri sekarang. Nah, kita mau dah. Kerja masuk. Gigit mana? Nanti bayar-bayar apa aja? Yang bunuh diri kan benar. Mana mau dia bunuh diri? Udah, yang bunuh diri, ini ada. Bunuh diri apa? Bunuh diri maksudnya. Oh, bunuh diri, ada yang bunuh diri. Bunuh diri, ya. Ini ada bakso, eh. Nah, ada, ada. Bakso, ini ada lagi bakso. Aku aja deh. Adanan sing ngorta. Adanan sing ngorta. Yang ci dot pangorta ci dingeh. Tuh, cang. Sing lah gaé tuh nyak dingeh, panjen cang seneng juga saya mau dingeh. Ini ada Jakarta. Tuh, Jakarta. Kecil. Pada negak tuh. Kecil, negak kecil. Ini ada sebelah gaé nih. Oh, ini ada. Tapi sebelah gaé lagi, Mas. Mending jangan tuh sebelah gaé. Nah, punya apa kabar sing kamal? Iya, sebelah gaé. Kemudian. Negak, negak, ya. Negak sih bagian dari gaé, bocor. Ayo, bocor. Ada sing orang juga. Coba, punya negak, sing, sing, ayo. Sing. Apa dong? Ini dibaca mah gaé udah negak. Wéh, negak ke posisi, sekedar negak ke orang gaé. Kita pun aja, napi mangkin pakaryan Padé, yang ampun melinggih, ya kan negak. Iya, itu maksudnya. Melinggih ada di, gitu, di Begawan. Oh. Kan melinggih negak. Berarti pekerjaan. Enak kunci Begawan ini ngeleneng ambil negak. Wah, bener. Nah, iya. Oh, kita udah ada yang bisa anu, dagang bakso ada kalau, iya, iya, bakso, Pak. Dia masih dagang bakso, bahasa kesenep. Kan dia ngerti ya. Eh, kan penting sih dagang bakso, jadi di pesu dia kemudian. Nyén orang pesu. Di cang takon cicing, nyén orang pesu malam. Nyén takon cang. Bukan ada si Moci. Udah ibu, cang. Cang wani, apa? Maksud saya tidak ada mengeluhkan kamu. Cang lo, cang, cang wani. Cang itu, eh. Lo, Ci. Lihat, Ci. Cang lo, Ci. Ada masalah apa ya dua nih? Ini apa sih dia ngomong? Iya, iya, iya. Eh, lah, berarti dia penabuh, ada banyak, ada ingat ini pura dalam, eh. Kan. Ini masuk keluar dari tuan dulu, nepuk pura beci dulu, menit. So keluar, ini amal bidang saya doang, Ji. Si hujan kejap. Mesti hujan kejap. Mesti belek malu, orang lu mulai jam 10, lalu jam 11 pesu. Oh. Kene mau lagu itu. Oh. Ah, iya. Anu, mesti ada bakso di zaman pura itu. Ya, kan harus, kan. Apa aja orang kita misi bakso? Mesti lawang kita orang pecalang balik, apa namanya, paling busan. Engken. Tukang bakso di belakang hilang. Tukang bakso liu gitu. Tukang bakso hilang, ini maksudnya? Tukang bakso ini hilang, ternyata pentol ya. Apa dia awan ya? Punten deh, dah. Iya, ngelodang aja beli yang sakit nasinya. Ini sih ngelodang di sini aja di Indomaret, nah. Beli Baygon, campur jak minuman. Apa, apa? Baygon. Apa dia gitu? Campur jak air obat nyamuk. Nah, sini, Bang. Awan. Terus beli, Bang. Awan, lho. Nyampur bisa? So. Eh, cuy, jadi obat, obatnya. Mati, jangan. Baca bangkoy, Bang. Sini, Bang. Udah, Baygon dia. Bakso, bilang. Sini, Bang, dia. Ini bakso adanya. Iya, kan, lho. Eh, cabut lah, lihat. Ini nah ada cuk. Kebus, kan? Lah, lu cak pesu. Ya, kedidiannya kebus, apa? Weh. Payung cang gedé pakai. Sing cang ngerti ya. Nak konyang ini cang supel. Ci gelem ci to. Gelem ya. Bakso yang ngomong. Ya Bang, mau beli bakso. Apa? Yang hidup ini. Ijo mau kerja di PLN. Tapi PLN lagi. Kan sekarang di PLN. Ada orang PLN. Tangannya kabel gitu. Nggih, ngaret ya. Petani adalah penghidup segala sesuatu yang ada di dunia ini. Makanya tepuk tangan untuk petani. Nah, kalau pada takut, Pak. Kalau, Pak. Wih, tebal saja tangan, Pak. Musuh. Masalah. Oh, berarti ini Pak Tani ya. Pak Tani, dia maksudnya? Pak Tani, kan? Petani. Itu Bapak Tani. Pasti bukannya Tani, Tani. Itu Bapak gitu. Masa sih ini? Berarti ada Pak Tani. Apa Pak Tani? Pak Tani berarti bukannya pasti Tani ada. Itu Bapak gitu. Jadi ya. Ragane petani. Petani. Petani jadi disebut Pak Tani. Pak Tani. Bener. Oh, berarti okane tani. Ini bapaknya. Apa? Petani. Petani itu apa? Peta atau wilayah. Nih, itu. Nih, itu Betara Dini. Di mana wilayah yang ada di Betara Dini disebut dengan petani. Oh, Betara Dini. Ini Betara Dini lah, peta gitu. Ragane sing ada mau bunyi, bunyi ragane. Berarti no. No berarti. Kenapa? Ampun dah. Ada orang sih. Pak Anton sing petani. Pak Anton rasanya. Pak Anton, Pak. Ah, sekarang Pak Petani apa Pak Kandung? Eh? Petani coba Kandung. Saya Pak, berarti Pak Tani karena okan Pak I Tani kena. Oh. Ampun takut lemo niki. Hah? Ini cucu, eh. Ya, Dewa Ratu Bapak, cucu Pak Selem. Ini Kak, eh. Kak, Bu, ini gedé cucu, ngono. Udah, berdua cucu. Oh, niki nggih ampun tiga nggih, masa Pak Anton? Ya, niki nggih berarti mesti. Niki nggih ampun tiga. Oh, berarti ini pecah dari telu gitu. Tiga apa dua? Oh, lanang ini siki, ini istri kalih. Kalih, berarti. Oh, bapak berarti kira yang paling gede, eh, kita ini masih ada. Ah, gede tadi ini ada kandun. Tahu teman gitu, bungut. Udah, Yuso, udah mati. Yuso. Belum benar? Belum benar. 35. Awas. Belum benar sekarang. Belum benar, ini satu. Belum benar, udah kan? Belum benar. 75. Hah? 75. 75 nih. Besok. Udah, sok. Ini tujuh lagi. Eh, bayar bakso. Mau bayar kan? Makanya kan kau dagang. Ini udah aja, Pak. Semua. Hei, kalau banyak, lo berarti penabuh lo siap. Jadi, Yolas isih ada céncéng itu bang besik iki. Doma lagu. Besik kan ngedék ya, Pak. Ada gizi itu. Iya. Nih, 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 nih. Ini gizi, Pak. Serius nih, ini gizi. Pak, itu gede asalnya gitu. Gizi, Pak, ada, ada gitu. Ya, Bu. Aruh, aruh, aruh. Iya, mana? Kenapa dong? Sing ngerti, sing kenapa raga di depan linggih? Kenapa? Karena ragane di belakang sing bawa apa? Sing bawa sih. Ini nak nguruang. Raga itu mana? Raga itu kan ini mau apa? Ini nak, apa yang dimakan? Dia sakit kemarin suwut kecil, kecil. Oh, oke. Oh, ada kayaknya. Ini. Iya, habis itu polos gitu. Menengkel sepuluh kalau ada guys. Nah, untuk punya bos suwut kecil. Lu sih ingat gitu, gitu. Ah. Iya. Nah, benerné nang ning nong ning gitu. Nong nang ning. Ayo malu. Eh, gedang bahasanya cakep tuh sih. Eh, eh, eh. Ini aku terus bukan bakso ya, jadul ya, lu sama bakso lu gitu. Ih. Jep ya. Nih, yang mau belanja. Nih, Maya. Maya. Coba lagi kan si Maya. Ya, ya, sama suwe. Ih, langsung ya. Ya, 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 ya. Maya, sekolah. Ya, mau belanja. Sini, wah. Jadi di bakso yang bakso lima kali. Hah? Mana dagang, aku di sana. Iya. Ini, ini mana? Ayo, ayo, ayo. Sini, wah. Ini, mana? Ini, ini ada bakso. Dagang nih. Ini, nah, yang mau bayar itu. Ya, ada segitu. Ini, bukan dia. Sini, wah. Ini kan, ini pelaku mungkin. Nah, saya kan. Nah, malu bakso, malu main itu. Nah, malu dah, malu main. Bedak-bedak mbok kulon kowe. Eh, kan, malu tuh ngisi mangkok besik, main keyboard besik. Asalnya cek. Pokoknya ono di foto ke satak ya nih. Oh, foto satak, mau bayar cash nih. Iya. Nggak boleh. Bener, capah telur. Oh, pantas. Enggak. Bang, mau kerjaan, ya dagang bakso, eh. Nah, cash mau bayar, sabian bayar. Ya, lu, jangan cash, jangan biasa ngomong. Iya, tak gitu. Dagang bakso, eh. Ini mau bayar cash. Loh, nah? Bayar itu rombong mau bayar. Ini dia bayar dia. Ini rombong mau bayar, ini mau bayar tuh rombong mau bayar. Bener sih, Maya. Sing ini lah rombong. Ini bayar rombong. Ini apa judul preman ini bakso? Sing, wajib, kok. Wajib, bisa ada pakai gitu, jangan percaya. Ya kan, yuk, kecil. Ini kan ini, yuk, kecil. Iya. Nah, ada luung nih, mau dasar uyut. Kan padahal seragam itu, sing ada luung gamel nih, uyut dasarnya. Ini tengah itu, baru tengil, tengil, tengil nih, dia tengil luung. Saya juga gamel ini, aneh. Makanya kali uyut. Uyut di mana? Ngunyang, mesuang munyi. Saya ada keseragam, kita ada gambar wanci. Aduh, manusia, bija-bija ada uyut dasar malu. Ya, mau uyut kan ada di mana luung. Malu uyut itu dasar pambelah. Awas. Ini ya. Nah, kisi-kisi malu. Itu kisi-kisi dia. Manusia apa lu? Kisi-kisi malu. Mencari malu lah. Eh, maksudnya ini. Kisi-kisi malu. Itu cuma rumus gitu. Enggak. Dija cuma rumus kada kisi-kisi malu bija baru uyut. Manusia kata orang gitu. Dija. Iya, itu juga dia kira. Oh, benar berarti cara nanang, Cang, ya? Iya. Kisi-kisi jakuran, Cang, ya. Ini jakuran sih. Nanang juga gitu, jakuran sih. Dia ngajak kuran dia gitu. Kisi-kisi ya, betul gitu. Oh, itu makanya Cang, opak ya urunan. Iya, iya. Tinggal Cang, kisi-kisi Cang kan kita nunggu SD itu. Baru kelas 4 SD itu takonin Cang guru. Ini ciri-ciri ke, napi ke, ane dadi sesok, Cang, ane ambil mau. Apa jawab? Bukamen gitu. Tadi kamu nih. Nanang saja memen Cang gitu Cang. Ah, bukan nak kamennya beli sesok pemen. Eh, cuma bangsat, boy. Kesing sesok kamen, kamu blok. Maksudnya di tengah kamar tuh bisi permen lollipop. Sing permen lollipop. Apa? Lele jantung isi. Sing isi sing permen cang nih mana? Mana bukan kamar sesok. Cang yang isi permen cang nyesek. Angkala kita rerama, angkala sayang, rerama, wanyi. Patuh jerene rerama, kenapa rerama kanti 85, Bang? Apa 85? 75. 75. 85, Bang. Udah, kamu. 85. Bang, udah. Beb, 75 umuranan nu sehat, bugar. Jadi apa ngawin? Apa ngawin? Karena sayang, ada wanyi. Oh. Nah, dua udah apa ngawin? Sayang aja, apa? Ya, rama aja sayang aja. Kalau rama aja, dia rama aja, sing nu jadi. Bukan ada sayang. Jadi itu sayang di barang ketiga, apa udah, belah-belah nama raja kiap. Biar boy, itu aja kayak ini, nah, hidup. Mencing hujan, anak curi di nyampah. Weh, nana, kena saya aja barang kejumah, kena nana, kenapa orang lama udah mat hidup di depan ini? Karena bisa takon, tegana tua, me mau medang. Iya, me nasi, me medang, me ini, me panas. nasi. Engkén umah lima apa séndok jin? Séndok jin nah, pang sing bin umah lima. Oh, kono mati bin dasar tiban payu bin 50 tiban wajib. Nu hidup ya? Iya. Kono. Maksudnya maunya mati, tidak jadi. Oh, okana mati. Sing okana nanang nih. Saya tidak ngomong ini. Kono mati, maunya mati tidak jadi, kéto nanya yang mau. Maunya meninggalkan ternyata batal. Iya, maksudnya, saya rerama. Oh. Nah, takonin kang genep, anjing, saut. Inggih, tidak orang. Jangan nyanyi. Awas. Tadi kita nih. Udah dulu ya. Emosi. Covid, covid. Ada sing bagi sih yang wong kalau bagi. Iya, justru dia dulu bagi mencang terus. Karena mencang bakti ya lama. Eh, itu mau bangkau tadi kan? Saya ada bakti, itu bakti ini di hidup namanya ya. Hidup-hidup bakti ini. Bakti ini dalam artian sing nyangkung lima, saya anak dua, anak orang loro, anak sih anggué akan sih ikang anak ayo sing ada luwih terus nani ramo dengan panak. Berarti yang bisa-bisa kita belum ada orang SD yang belum apa kita harus sayang. Rasa sayang, rasa sayang. Ini bocor itu kan mesin. Jadi ban gending itu ramo sing sayang kita. Tapi lagunya dua kan kompak. Kompak kan? Iya, nih sing kompak. Serius? Papan Cino. Masih nu. Papan Cino masih nu, masih papan Cino kok nu di dia. Eh, kamu bangsa. Kemudian di bona. Si jama takon, cang, papan cang Menguir sing nu, papan cang Juma sing nu, papan cang di Batubulan kok nu. Kena sih, Inggir. Nah, aku nasi cang. Cicing kena. Inggir. Kéto né, ya ci sing lan lamun nanang, sing lan nanang, nanang jatuh, anggon nanang, patut bang ide pis bang, kéto né. Ya, ci ku sibuk jadi mulai. Sibuk. Makanya sini nyidang moto ya nanang ci, nanang cang aja nanang sopir. Nanti masih. Oh, itu caranya? No, kok ini nemuin rumah. Nanang kéto sayang. Anak sayang, ulah kéto pas. Ulah sayang. Wah, dasar mau. Akan ikan. Ikan sih, akan. Ikan, ikan. No, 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 no. Ikan ada sih, ikan buah bau sih. Ah, Nurul anesih mangruyaken ikang sih ikang arta naya. Nurul anesih angruyaken ikang sih arta naya. Oh, sih, ikang sih arta naya. Sih, bener. Apa? Makanya itu sayang, aduh. Sayang, nanang kan mula bakti uling. Yén sayang, aduh, angkal benar yén ci metunang di ada mantan tunang. Benar ci mukuran ada mantan kuran. Yén suwun ci ramo sing ada mantan ramo. Angkal ditu lah, harus sayang nah, ramo. Jadi, aku petakon ya, Ci. Nggih. Kan raga, kaya mantan ramo sih ada. Hah? Mantan kurangan. Ada. Ada mantan tunangan ada. Ada. Umpama sih itu. Nggih. Mantan kurangan. Juang kan dia apa adanya? Kurangan. Mantan kurangan kan ada nih. Oke, orang. Kurenan mantan, kurenan timpal. Kurenan mantan, kurenan. Sik, sik. Bukan cuma kurenan timpal sih, ya. Kan mantan. Kurenan, iya, suwun. Ya, suwun, ya, cerai nih. Berarti mantan. Oh. Kurenan. Jadi, dia nyuang. Oh, nyuang mantan kurenan. Nyenglah mantan. Nyenglah mantan. Ya, sih. Ané nyuang ya. Nah, tahu. Nih, nih, gitu. Kan ada. Itu sih ada, nih. Nih kan, nih kan. Tadi saya ora sing ngerti, nah, iya sing ngerti ki, Bang. Nih kan, ante. Berarti kurenan. Oh. Udah, sih. Suwun. Gitu. Tadi suwun, ya, ada masalah apa? Sing, lu cerita kalau ada masalah, ada jangan, udah. Ya, ya, kalau gitu, yuk, udah, udah. Udah, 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 gitu. Nah, kéngkén pan sing lah gaé, gaé. Cek ada ilang. Ah, udah, udah, gitu. Kan teko ada sih, pecalangan lagi lampu merah aja. Tadi kemo lah, kok ini. Kemo sih lakon. Nah, apa, apa, mantan kurang. Jadi, dia mantan kurang tuh, awak kurangan, apa dah? Kurenan. Kurenan ngéné. Kurenan sih ya, ini nganggo. Oh, berarti ada kan itu? Berarti kurenan mantan dia nyuang kurenan. Berarti, berarti. Jadi kéné jalan perlu ci bisa lu jak kurenan, kurenan ci cai muang. Oh, iya, iya, jadi. Oh, bener sih. Saya begitu lah, kayaknya jadwal nak cek lah dua sih, cuma lagi dua sih, bukan kurang apa sih? Iya, sama. Kurang kenapa? Ini agak kali. Ini malu kita cinta. Nggih, nyanyi. Berarti ngomong sing ada-ada. Nggih, kali nyanyi, nggih. Saksa dulu. Yo jago tuh kata gambar raga, eh. Tumbén titiang nepukin anak jegég. Iya, betul. Siap, jangan ya. Dong, dong. Inggih. Tumbén tiang nepukin anak. Inggih. Giginé rengat. Ada. Gigin aja caranya, gigin caranya manikir, jitnya punya jitnya. Inggih. Buat gigih, eh. Inggih. Lucu biasa. Inggih. Tiga ada jegég. Ya! Tak jerujuk tembak kucing. Oh, Ratu Palungguh Hyang Paduka. Menawa niki wénten minakadi kawéntenan para réncang paduka medal. Medal, medal, medawang nala. Angosa ingkang jalan. Oh. Kaya pada si musik si cara serial Kamandanu. Serial Kamandanu si Kamar Ular yang tuh. Kamar Ular. Messi. Messi. Ngakan kataku. Sayembara. Sayembara. Kada cincang, kada cincangé moko. Kan ada orang Kena yang orang sembarang, sayembara. Ilmu sing sing radio. Eh, kita kayak gitu aja. Yuk, pesuan. Ini empal ya, empal ya. Bener lagi, empal balik. Mana pesuan masih ngalang sayembara. Ngalang sambara. Eh, kok? Ini kok biasa main ubi ini katon. Sembara kita sayembara. Marang pesu nyi bawa pelih. Dia bungin jadi kita dulu. Eh, dok ya tau, pakai ceritnya. Coba. Sayembara. Iya, aman, aman lega, ya janji deh. Iya, iya, iya. Eh, celeng. Eh. Kalau itu kita menang lo, angwan kita ada di mana dia nak nonyo nak mani, depan dia bejit nak mani bejat. Coba nak mani ki kita berdiri pelecehan gitu. Ini ngundang. Ini mah kemit ini kayaknya nih. Ini sih mah kemit ada nih ya, pakai sih dulu. Tapi itu mah dia pelecehan. Dia lagi mencari. Aja. Cuma dia pelecehan. Cuma dia pelecehan. Aja. Dia mata lu jelas cuma pelecehan. Pelecehan. Sing awang sayembara. Sayembara apa yang ada celeng ini kita ngejuk celeng ini. Oleh adian kita ada sayembara. Wah, omah di gunung ya. Aduh. Kena benilo, rumah sing ngelah sinyal, sing dia dengar radio. Sayembara. Ningali pelih-pelih tiba, ni mulai, ni pelih. Iya dong. Mana nih? Iya. Desi. Si. Desi. Ngawang-ngawang Desi. Iya. Sing Desi ada. Iya. Dus. Dus ya? Perempat. Dus. Sombong. Iya, emang benar ya. Ini mah itu oleh-oleh. Nah, ini ada nih, Cak, kenapa, Cak, kenal oleh pakaiannya kenapa? Masa? Yén mbok kéné kéné pakaiané, nyén nawang kakén tu niki nang lingsir-lingsir uning pun niki nggih. Yén niki busana niki Désa Rai kan nggih. Nggih, Bu, uning nggih, niki Désa Rai. Oh iya, ini pakaiannya, mesti ngecek ini, ini ada liku. Oh, liku lah. Oh, bagian-bagiannya ada, ini ada nih gelungan, nih kuningan. Iya. Ini gelungan, kuningan. Galungan, mana kuningan, lu? Jadi yang sok kuat kan, merah. Nah, ini orang ci galungan, kuningan. Tolu, lumrah. Ini sayembara. Ini gelungan, ini badong. Ini badong, ini baju kebaya. Betul. Ini angkin, ini ojér, ini ampok-ampok, alung ingetan, ini adané lama. Oh, ini rawa ini, ini adané lama. Ini jemak di mana mau main, baru lama. Apa adané? Lama, mana dong? Oh, batu tuh, batu masih. Aduh. Beli yang motif nih. Oh, misi, misi. Muté. Muté itu mepardo. Mepardo, mepardo. Cuma mémén cangé muté sih, misi bisa agak bulu-bulu gitu. Apa ada? Tapi bawa ya sing mantang kéné. Oh, lama? Agak mau peringketan berarti. Apa ada? Lépét. Beli nawang. Nawang pakaian aja. Iya, nawang lépét. Ini sebenarnya apa sih? Oh, nah, lépét cuma ada cerminé. Kayak kopi, mesti lépét. Oh, lépét. Kopi sudah, lépét, lépét. Kopi berarti sama kopi di lépét. Lépét, lépét, lépét. Cangkir. Dia kedidian menangin umur dulu. Ini cangkir nih, terus cangkir itu mesti es kopi. Boleh kopi, San? Wah, Bang. Oke, oke, nah. Gua makan bakso tak pernah. Iya, ini kudu beli bakso aja nih. Dia bakso ke bahas sih. Rayu. Ayo, ayo. Bisa sih rayu. Bisa, bisa. Wah. Serius nih? Serius? Ah, lé, lé. Sebenarnya rayu, cangkang rayu. Oke. Sayang aja belum nih. Ini mana cocok, bucin sih, bangkung sih. Jangan, jangan bilang-bilang di depan orang banyak. Biar orang banyak itu tahu. Jangan, jangan. Nanti kita mesti Sok bahasa Indonesia, orang sembarang, gitu, jangan, bisa. Jangan bicara di depan orang banyak. Nanti kita mesti aja di banjar biar dia tahu. Ya, ya. Ini ngobrol ya, ya, kok ngerti? Sekan saya. Walaupun bagaimana ya sih kita. Walaupun bagaimana ya sih kita. Masa ini. Pokoknya saya tetap cinta aja. Tetap sayang aja. Walaupun jelek cenderung. Beh. Kenapa jelek? Tetap sayang banget. Oke, mulai. Beli sayang. Kéngkén adi. Iya. Kadén si mejangir. Kesini lu boyong, apa gedé si siap pungut ye. Oh, bener siap. Mana, mana? Beli sayang, mai jepakin tiang, dini megah di samping tiang. Ada migalora tiang beli. Jadi saut. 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 Ulah si dia. Saut. Usah dari sini, ini, di mana ini, saut. Saut, saut. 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 Beli sayang. Kéngkén adi. Inti sih. Si, si oren, masih dari oren. Siap nggak, boy? Ayo, oren jadi. Siap, boy. Siap, siap. Jadi, nyak sih itu, cupit sih, pungut dia benyah sih, nyak sih. Coba dan nasi benyah. Lu saya marah. Adik kes nih. Ini contoh nih. Langsung sautin dengan anggota. Adi sayang, mai jepakin beli, dini ngoyong di samping kandang. Kalau orang beli kenadi. Mirip suba 6 bulan, dadak ot amahnya. Rasa telah suba bekel beliné jani. Totolé diparkir mobil pickup suba bekel. Uduh adi sayang, jani kal dajin beli. Sandi Bawi. Gitu. Sing bakso sate bawi. Bali adi apa? Mawali adi. Oh, mawali. Mawali cara ipidan. Sayangin beli luangan nyelok celana. Luangan melaksana. Luangan buka celana. Luangan melaksana. Luangan sama celana. Eh, cicing tu, eh. Cicingnya sama celana. Luangan melaksana. Selesai bakat kendona, selesai bakat ipian. Jani beli ingu pediki. Oh, hey. Yo. Lo hati beli, jago lawan. Tua anggon gila pesika. Asik, asik, jos. Lo hati beli, jago lawan. Tua anggon gila pesika. Asik, asik, jos. Lo hati beli, jago lawan. Tua anggon gila pesika. Asik, asik, jos. Lah, kok kamu? Sira. Sira, sira. Kamu. 0430 mana? Kita sangi mani. Oh, oh. Kita sangi. Lah. Hah? Iya, iya. Dia mau kiudan, gitu. Dia ngeling. Mana, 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 sekan aja. Hah, iya. Udah dapat, dapat. Dapat apa? Ajak dua tuh. Duet. Gawat, duet. Ajak dua, duet. Iya, iya. Ajak telu, trio. Dapat. Kuartet. Ajak lima. Rezeki. Nah. Ini lagu apa? Ajak pitu tu lagi. Apa? Spirit. Ajak 15, Bang. Sangkep. Ajak 32. Ngaben. Dia, dia, dia. Oh, iya, nek kita ya, Bang. Iya, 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 ajak siu, Bang, ya. Apa? Iya. Demo. Lah, mesti ngomong ni. Dok, ini, sibuk ini ngapa? Ini, ini. Ini. Dia sanjiwani ini. Iya, langsung ini. Harus waspada aja, Bu. Ini sayang biar tidak kamu masih. Ini apa sih? Kene, kene, sidan. Iya. Sidan. Sidan. Anak Agung Raka Sidan. Anak Agung. Sidan. Ini coba nih. Ada apa ya, ini jadi. Begini, kene, ada apa? Bilang ibu anak. Ngoyong lu. Duh, kok jadi tarik. Yo. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan cara bawi. Tugas nganggurin ibi ilo mapakaian seksi ada beli lega gati. Tentu banyak umah sepi, isi lampuné mati, iraga negak di sisi. Oh, iya. Limang pakai jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling isi. Ketuk-ketuk payun beliné jani, nepukin li, li, li. Li, li, lu, li. Orang bakso. Kalau ketemu semua. Jenik kau ni, berangkat, ini, ini, siap, nak bawa naik mesin awak, siap? Siap! Oh, ayo, ayo, ayo. Ketung-ketung payun Baliné jani nepukin li, li. Li, lali, lu, li. Sing magak, Dén. Dongéng. Li, li, li. Lima nadi. Belus margi sai beli. Begitu éngkén. Begitu pecak lindung beli. Adi nginang buka kedis sesapi, beli ngintip uling duri, jenati mimisi tai. Eh, bojog ireng. Apa gending itu? Cici masih lagi. Adi resep orangé. Anak itu cuma gitu, mulai kata-kata baru kebit kan, bebas mau kebit. Lagi kebit. Orang siapa? Apa? Bungut sing ora lirik, sing bisa lirik. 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 Padahal li malu né. Mana rine? Oh. Oh, maman loh. Di masa bang dua. Adi nginang. Adi nginang, padahal pokok. Adi nginang. Jadi berlakuan. Gending ané. Mama, mama. Adi nginang. Nih. Gending, betul dong. Paling dia cuma kebet. Mau kebet, malah meme. Bukan, oh, meme. Apa ada meme gitu? Oh, geme. Mau geme, oh, mau geme. Ada ban kiki kita geme. Main, main geme, gitu. Tadi dia lanjut nih, geme nih, Bang Ji. Nah, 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 ini, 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 ini. Yo, tuh. Yo, nih, wes. Udah, aku, yuk. Siap. Tahu dia mau ngakuan kita. Iya, iya, iya. Enggak, coba nengil. Iya, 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 iya. Oh, udah, Adi, Adi. Adi kemau tuh dia, iya, gitu. Nah, Adi nginang, buka gede sesapi, beli ngintip uli duri, cek Adi nih, mau main. Rasanya jadi mengikuti laksana ning ngajak beli, dugati bisa lenggisi. Tek, tek, tek. Oh, plester bungut bor. Kalau itu yang selalu cek. Gini, gini, cuma ada gimana? Amah. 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 Ini jani ada nak kal mayadnya. Iya, tugasnya naik. Kunang, prawawa kuwi. Ikanang suwija. Kéné. Bangsat. Kesiap, kan? Énggal cekel bangko kéné. Kunan iragané nangun ané madan yadnya. Saja. Apa? Ada patut ngemargiang ané madan panca yadnya. Ketekané margiang panca yadnya ada masih keutamaanné, ada ané kasengguh ané madan panca maha yadnya. Abesik. Abesik ada ané madan janana yadnya. I dueg ngorin I Belog, I Belog matakon jak I Dueg. Ditu ané madan janana yadnya. Oh. Ni kedéh ni mun ni céléng. Janana yadnya iku. Céléng. Janana yadnya. Sing contohné ada ri tatkala nak ané ngadan ténjor bé, kéné nak ténjor, dini jin ané madan sarwa pala gantung, jin nyuh nak kéné ja dasar misi nyuh dé. Kéné ja dasar misi ané madan pelawa, misi ané madan apa adané cili né simbolné dedari adané. Oh, itu sirep di adegan itu simbolné. Tuh, ané madan janana yadnya. Nomor telu. Nomor dua. Nomor dua. Ada ané madan kriya yadnya. Kriya yadnya. Sing. Loro. Ya, sing, sing, sing. Loro. Iraga ané madan kriya yadnya. Sing raga ngelah pengetahuan lakar ngorin anak, ngelah raga bayu ané gedé, ayah angon yang ané madan muktiang yadnya. Nomor tiga napi? Nomor telu apa ini, Paman? Nomor telu. Kan bisa gitu. Nomor telu ada ané madan arta yadnya. Oh, ngajak arta yadnya. Sing ngidang raga ngorin ngelah pengetahuan, sing raga ngelah bayu lakar ngayah, ngelah raga pipis lebih, pipis atur. Jero gian, jero bendésa, ngidang ten titiang ngayah sareng. Kéwala tiang demen mayadnya, tiang ngelah jinah lebih, tiang dadi manajer, niki jangen punian titiang, tiang ngelah isin tegal, kuda ja isiné, ja atur titiang ka pura, anggén, ja anggén mayadnya, arta yadnya. Jani okané jani mangku, berangkat mulih nyidang, kapan-kapan nyidang seminggu, sebulan cepok. Nah, Paman masih ngibur semetoné, unia anggoné iraga ngayah. Anggalan né adané arta yadnya. Nomor empat ada ané madan yoga yadnya. Yoga yadnya. Yoga yadnya to nengil kan adané mayadnya riastu riangan-angan mapala yoga yadnya. Bener ya nengil tadi tulis apa ya mayadnya. Mayadnya lebih baik nengil, kadang ada nak kéto di kalan mayadnya ngayah sing taén, ngorin sing bisa, mesuang pis sing nyek. Kalau kan di pura jeg petau, ya. Oh, nah, ada sing bisa. Ada cuma cang liu gitu. Iya. Di toa ada. Toa, kan? Kalau di pura jeg, wah, wah, dia mau sama setrum dia. Cuma cang ada kan masih. Iya. Mesuang pis yang terus di pura langsung, kan? Iya. Oh, lihat dia petau, kan? Sing. Iya, kan? Nah, udah, ternyata. Makanya gitu, do pansing gitu, makanya yoga yadnya riastu riangan-angan mapala juga. Iya. Riastu jadi keneh gitu. Oh, Betara, titiang ten ngidang ke pura, awak tiang benuk, batis tiang belemet, kémaon nika panjak Ratu ané madan Damo, Ratu Paduka Betara, jagi nglangun yadnya, titiang saking jumah, ngrasiti, icén ipun sareng sami. Tapi donya itu ini 13. Iya, dong. Ada pertama banjar jak 700, onyo gitu. Oh, Betara pamita manca, ya, onyo jumah sing, ya. Di Ida Betara kita masih pas dan lunas. Iya, tiang mati. Ada sing bisa Betara ngakal. Nah, kalau itu baknya. Jadi Betara? Ih, di sini ada bawa Betara. Eh? Oh, suwun jadi mangku. Sombong. Ya, tadi si hidup tadi Betara sing dia tepuk. Wah, si bos ngaé-ngaé. Eh, siapa biasa bawa Betara? Eh, ini ilmu zaman jani, wong aku paling kenal jak Betara, biasa nemu Betara sombong. Eh, ci, di sini nawang apa? Dia sing dia nemu Betara. Ini apa? Ini Betara apa saya? Betara apa sing dia nemu? Ci, dia nemu Betara. Dia nemu sing. Lah, sing dia nemu. Si mau agama apa sing percaya Betara? Mbak kita ci dia nemu Betara. Sing. Eh, iya. Udah, ya, nemu Betara. Siapa biasa nemu Betara? Iya. Bener kan tuan rumah dia ada calon arah, ada apa tuh? Tuh, tuh. Rangda. Rangda kengken buat kan jero bendésa. Bapak dia meninggi sareng sami, Ida Betara. Iya. Berarti, wah, wah, Betara, wah, wah, wah. Mana kalau kita kalah, yang Betara lagi. Sing kéto nak Betara disimbulkan. Ada lagu agama Hindu tetap konyang disimbulkan. Sing ngidang lah pelawan banten anggon simbul. Anggal lah itu dah dasarnya iraga hidup nah. Di rumah jangan yang anggon simbul tuh, nah mokoh. Tadi gitu. Sabar mau kan, oh, ini simbol datang ke. Oh, simbol, simbol ya. Kenapa? Yang simbol kan kedua tambah ada sukun, yang ada simbol. Kan timbul tadi ya. Makanya kan madan, di madan yoga ya. Nomor 5. Nomor 5 ada nak sirep itu madan pisan. Kan madan yoga ya. Kan dijo Bu Yoga bukan. Ané nomor 5 ada ané madan angga yadnya. Angga yadnya. Dengan mengorbankan diri, raga masih ada mayadnya. Angga ritatkala ada nak mayadnya kéné, engsap kanti madahar, ulian kal muputang yadnya to madan angga yadnya. Angga ada nak mapuasa, mabrata, mapuasa, angga lebih nani cinepuk nak mapuasa, kanti ngorang ke sing mapuasa, nak mapuasa, makenta nak. Maksudnya? Angga ada orang Pak ngajak rembug, "Duh, ampura, titiang mapuasa." Seperti sing tiang puasa, udah sing puasa makenta nah. Ya nak mapuasa kan nggih. Pak ngajak nggih, durus sampun nuwun kalian. I Wayan Tagel yang puasa. Tadi kita kan? Nengil gini. Pertanyaan makan nengil. Tadi bisa kita kan? Bongol. Makanya nih ada panca maha yadnya. Nak liu dasar mayadnya, kéwala pang bisa raga ngejang, pang sing raga idup ngaé-ngaé. Nah, jani lantas bumikin yadnya sampun prasida mamargi, idané sampun masih polih raga masatu ajeng niki. Upacara nak suba ugan odalan, suba ugan begitu ugan itu, itu ugan odalan tu. Tapi manis, eh. Tapi manis, eh. Yang sebenarnya upacara mangkin ini. Oh ya. Makanya cara jani ngidang lantas yadnya lan rasiti. Nah, sané mangkin, sané malinggih ring kursi, yang akan undi hadiah. Menang, menang, dumun sané malinggih ring kursi menang. Kursi sané kosong, durusang rereh. Ring bawah tempat duduk sudah ditempel satu buah stiker yang berisi, ampunang seluk dumun, ampunang seluk, niki persembahan dari Beli Wayan Suadana. Sapasira sané menemukan niki wénten stiker di bawah kursi akan mendapatkan paket wisata berlibur di Nusa Lembongan selama 3 hari 3 malam dengan cara ngelangi uling sanur. Saya berpikir ané nyeluk ini kursi pisaga seluk malu. Saya kursi dia seluk. Lah seluk kursi pisaga. Ada sing misi. Akan terjadi lah. Ngrastitiang yadnya mangda sida mangga. Lanas lanos sakeluarga, paras paros sasana budun tanah rebana sirana. Singgih Ratu Raden sareng sami rauh niki dumugi tiang sakati kaya. Menawi wénten iwang atur, pelaksana titiang di dalam titiang berwayah, kemon kakak niki warna angin bergoyangan. Sané becik ngiring ngambil, sané ten becik puput niki. Titiang lungsur pamit harapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Sané madué yoga bangun-bangun apa dulu? Nggih. Sané kayun sayembara durus.